Ee yen apiɛth ke we kɔc daai wedhie, we cuk ke muɔ̈ɔ̈th. Kɔc tɔ̈ në lueek ke guëër yiic, ku kɔc ke bɔ̈ bei, ku jɔl aa kɔc cïn piny ke cuɔl, ku kɔc run ë pinyden keek, we cuk ke muɔ̈ɔ̈th në piny tɔ̈ wek ke thïn kedhie. Ëman nhiäk në wuɔn awunduɔn, ku ye mänhëduɔn, ku ye mɛnhkënëduɔn, Abraham Kur Anyaŋ Kon, yen for the last 4 weeks ka tɔ̈ pan akïm, ku man ë jäl naŋ të cïn ŋuɛ̈ɛ̈n cïn bɛ̈n, ee kënë yen ke bï yen ba lɛɛc bï dhuɔ̈k kɔc, kɔc cï kɔ̈ɔ̈c kenë yen, gɔl family, mɛ̈ɛ̈thke, Krithanoi, ku jɔl aa colleagues ke cï kɔ̈ɔ̈c kenë yen, can acï lon lë ben ke yuɔ̈u bɛ̈n bï raan bɛ̈n bï lɛɛr. So go nhiaar cïn ë dë bï in the media, ku bï thoŋde bï cɔt döt raan ëbɛ̈n. Kënë yen ke bï yen ke ca tïŋ, duɔ̈n naŋ të ŋuan, but aŋoot ke thiek amääth. So manë Abraham Kur Anyaŋ yen ka buk jäl bï wɛ̈tde bï jäl lueel, and then yen ke kërë bï wɔk në. Thank you. Abraham, welcome. Thank you, Peter Deng Akuei. Wek kɔc daai wedhie, kɔc piŋ, ca ke muɔ̈th wek. Ke cɔl ɣɛn bɔ̈ na ca guɔ̈p, ke wek bï leec wek followers ya. Ee ba wek bï leec for the last 4 weeks. Kɛn cï bɛ̈ɛ̈i arëët. Tuany can tuany, acïn raan nyic cïn nan, na de kɛn bï dhaman döt. Ee bec paan Bor Madiŋ. Ɛn tɛ̈ ba naŋ 4 days. Ja bï a wël ë Juba. Ba can lɔ paan akïm, cïn Nhialic ë ɛn kony. Gɔl my family, jɔl aa Krithanoi, cï kɔ̈ɔ̈c kenë ɣɛn ku mɛ̈ɛ̈thcä. Relative kedhie, aca kek lec lon cï ke looi. Aa kɔ̈ɔ̈c kenë ɣɛn, ku aa kɔc läŋ ë telephone, kɔc yuu, kɔc jam, kɔc naŋ ka ken lueel ke ku kɔc läŋ, aa luui ŋa cïn Nhialic cï ɣɛn kony. Kënë ke cɔk ɣɛn bɔ̈ në yekööl, acïn të yɔ̈ɔ̈k wek wedhie, ke kɔc wäär cï lon ë looi, cïn të yɔ̈ɔ̈k wek. Ke ba wek bï leec, kënë ke cɔk ɣɛn bɔ̈. Item rou, ke ba ŋot ke lɛ̈k wek ya de na de ke tuany aŋot ke dït. Tuany wäär tɔ̈ kenë ɣɛn, aŋot ke dït, can acï diktor cï exam, ku ayï diktor ye lueel na de ke yen arou ke ka naŋ mickila. Ku na ye jam akïm taban ka ye lueel ka bï dik. Ku akɔɔr ye lac. Item number 2 bɛ̈n, we cï lueel lon tueŋ, ke ŋot ke we liɛm keek. Ba ke kënë, ba ŋot ke kuɔny ke ɣɛn. Kɔc luɛɛl keek ba ke jäl lueel, ku kë cɔk abɔ̈, cïn të yɔ̈ɔ̈k raan ëbɛ̈n. Ku we ca kueer rin we followers cïn wäär cï luui. Cie kuɔ̈c we rin, lakin we cï luui wedhie. Ku na la we mention, ke dɛ naŋ kɔc kɔ̈k la keek waan, ku yïn cï luui. Whether ca luui in material, ca luui telephone cïn yup, ca luui nɛm cïn anem paan akïm, ca luui any mean of communication, ye prayer wala ye ŋö cïn luui. Ke special thank. Ku raan tɔ̈ above all, ka ke kedhie, ë Nhialic. Man en cï londe looi. Wäl ë paan akïm, ku cie diktor cie yiɛ̈n yïn. Ku akën Nhialic lueel ë bï luui, ka cï luui. Ku na cï Nhialic lueel ë bï luui through prayers ke kɔc wën cï lɔ̈ŋ, ke yen ka luui, yen ka can bɛ̈n bï ya akïm në yeköölë. Kën yen ke cɔk alec week. Item number 2 në ya lueel, atuany aŋot ke dït. Ye liɛm go aa kɔc tɔ̈ ke ye Patöök, go aa kɔc tɔ̈ ke ye Pathuyith, go aa kɔc tɔ̈ ke ye kɔc paan Bor. Ka dup adiɛk kedhie, kɔc ke kedhie, ake ŋoot ke liɛm ke financially, bï ŋoot ke kac kenë ɣɛn. Na nɛŋ min bïn ɛn kony, ke yïn kony ɛn, ku ba tuany na nɛŋ min lë ban ɛn bɛ lɛɛr tëde ban ë lɛɛr thïn, ke lëu ba bɛ lɛɛr, ku bï kën rɔt looi. Kë thiëc ɛn week, ke cie naŋ ë käŋ, awär ke ɣɛn. But a condition, kë cï ŋɛɛ nuaan, cï Bible lueel, kë cï yïn nuaan ayï jɔl ŋɛɛ, ba bɛ la share. Ɣɛn nuaan for this number of years, 2, 3 years. Kɛn bec. Ka ca try by my own means. Ka cï la prayer ya cin, ka cï ɣɛn ca bɔ̈ në yekööl. Yen kënë, Aŋoot ke thiëc ɛn week, bäk kɔ̈ɔ̈c kenë ɣɛn, ku bäk ɣɛn dhil kony në ye tuany, ku bï ŋadï looi. Ku na tɔ̈ në Nhialic piɔ̈u, aya yök abï rɔt lëu. Kënë yen ke kë thiëëc week, gɔl ë bɛ̈ny de Pathuyith tɔ̈ paan America, yïn thiëëc ba kɔcku, ba jam kenë keek, we my colleagues, especially ɣɛn ë tɔ̈ Kakuma ɣɔn ë week, we cï bï lɔ. But kë kën ŋɛk juiir, yen ka cï ɣɛn bï ca döŋ, ɣɛn kën bï lɔ ɣɔn ë week. Cï Nhialic juiir ba ke lɔ. Mën cï Nhialic juiir ke lɔ ya le mën tɔ̈ waiting, ke ka riɛldiɛ̈. Yen ke caŋ kɔc tɔ̈ part of Canada, a my colleagues. Yen ke caŋ kɔc tɔ̈ Australia, muk Maluaŋ Malɔu keek, a my colleague. Ya lueel wek kɔc ke wedhia, plus kɔc juëc ke Baidït, plus kɔc juëc Bor, my colleagues, ke cï kɔc cï wak piööc Kakuma ke wai uthɛɛth, kääckë wën ɣɛn, thɛmkë bäk ɣɛn kony në ye tuanyë, aya ŋɔ̈ɔ̈th tɔ̈ tɔ̈ ɣɛn wën week, ka ba kony. Can du määr, nyïïr ka ɣɛɛc Bor, aa nyïïr mahim, kek aa lui arëët. Nyan aa ɣɛɛc Bor cï bɛ ya nyan thiin dhiëth wën akɔ̈u, cï wɛ̈tdu cï piŋ, ke lui. Yen we nyïïr ka ɣɛɛc Bor, tɔ̈ në ke ɣän tɔ̈ wek thïn wedhia, we liɛm keek, bäk ke kënë, bäk ke piɛŋ ɣɛn, bäk ɣɛn kony yen. Acie kuɔ̈i week yen can we yuɔ̈u all along. Min tɔ̈ ɣɛn Bor tënë, min tɔ̈ ɣɛn Kampala, tɔ̈ Nairobi, acie kuɔ̈i week can we yuɔ̈u, we nyiɛɛi keek. Lakin yen naŋ kë yïn ŋiɛc ja yuɔ̈u në ye dhamanë. Ɣɛn lëu rɔt muk, ka na ye muk, ɣɛn lëu rɔt muk. Dhou cak Junub bï kadac, ɣɛn pïïr ka cä. Ɣɛn puɔ̈r acin, ɣɛn ka cä thii cä ke looi, mïth cä. Aciëm cï mën mïth kɔc kɔ̈k. Cïn kööl can we kan yuɔ̈k ɣɛn kɔɔr kënë. But special cï jäl bɛ̈n ke ye ke cï ɣɛn baar kö, ke yak cï lɔ wëi, ka yan wek ja yuɔ̈u, bäk ɣɛn kuany kënë, we ye kɔc kuɔ. Can pïïr raan në ke mahim. Na piɛ̈ɛ̈r, ke yïn lëu ba bɛ kuɔny dɛ dhamandɛ, Nhialic lëu bɛ ɣɛn bɛ miɔɔc ke ban kony dhamandɛ. Ku acie tɔ̈ kenë yïn, ee kënë ya ŋɔ̈ɔ̈th abï Nhialic abï kɔɔr yïn, cï gɛm yïn ë gam, gɛm yan en gam. Ee kënë yen ke liɛm të naŋ week. Especially, en man tɔ̈ en, an cï ber chairman wäär, tɔ̈ en akim. An cï a cath ke waai, man ka yan piny ja thany ku wäär en naŋ, en ë cie cath. My wife acï lui arëët. Cï lui arëët. Cï lui arëët, ee ɣɛn lɛɛr amäämec cïn të kën en alɛɛr thïn. Ku akën yic kan ŋadɛ, akën yic kan keŋ köl tök. Yen alɛc lon cï looi. Yen ke cam ke kɔc wäär yen yo lɛc ka. Yen ka ke kedhie wek kɔc kuɔ. Ka ke cɔk bɔ̈ live. Raan dɛ̈ thii. Yöŋ cɔk kuur bɔ̈ live. Kuur ëbɛ̈n acie lɔ on social media, ka ye ke looi social media. Ya participating on. Yöŋ cɔk bɔ̈ media ëköölë. Ee ke lɔ yïn lɔ social media, ba la jam. Yen na nɛn këdun cï yïn ja nuaan, ke cï la ya yök social media. Yen na ye kë cï ɣɛn nuaan, cï min cïn a ja nuaan ɛn kuur, ka jäl jɔl wɔ ke wei mïth akɛckuɔ. Na ye kë thiin ya tïŋ ke ba thɔl ë ba tök. Kɔɔr ye ke ya tïŋ acïn kë riɛɛk. Tïŋ kunya, ku acïn kë riɛɛk, kek acïn kë lë bɛ̈ny lueel thïn. Go yïn raan bï thii yöŋ cɔk kuur lɔ social media, ke cï ɣɛn nuaan, cän ayï Bible lueel këdu cï nuaan jar ë Jiëŋ, or ayï Jiëŋ lueel ya, jar ë bieth, Jiëŋ bï Jiëŋ la tïŋ. Në ke ke cɔk ɛn bɔ̈. Ɛn lec especially ja guɔ̈ŋ media cï ɛn yɛn purtha, ba my views, ba share one week në ye köölë. Can acïn social media can kan jam thïn. Ye köölë, ca thim, pɛn intro ye köölë, one week. My views, share one week. Yen yen ke ke liam të naŋ week, ka juëc ba kek lueel, aliu. Special thank ke ba wïc yɛn Nhialic ku jɔl a followers ciɛŋ cï ɣɛn kony. Ka ɣɛn pan akim, whether in material or in word or what, ka cï ɣɛn kony. Ee tök kënë. Rinde. Rinde. Ee ba my view na dɛ̈ ke we ŋot we liam kek bäk ke ɣɛn kony financially. Ban ë tuany, ban en dhil lam wei ku bï dhil jäl, ka na nɛŋ tëdɛ̈ ben ɛn lɛɛr thïn cï mɛn Uganda tënɔ, Kenya or tëdɛ̈ nɛŋ en të cï wei ë lëu, ke ɛn bï lɔ ku ba la tïŋ kë rou, meanly kë rou en ke mickila. Item ke rou, Ka ke bɛ̈i ɣɛn ke naŋ week, ku ke bï ciëër wan week. Ku këriëëc ɣöl abab, Nhialic aril ka wär këriëëc ëbɛ̈n. Go kënë ke luɛɛl, yï buŋ ë Bible ba nen guur, ke Deŋ Akuëi kën ɛn thiëc, ku kakë kedhie, na nɛŋ kë thiindun ca yök ke yïn ŋiɛc, ka cie lëu ba lueel ɛn, ku acie muk thuɔl yadiɛ, acie muk thuɔl yadiɛ. Tim ŋot wen lui, wen raan cɔl Deŋ Akuëi, until na nɛŋ kë thiin cï Nhialic bɛ̈i, ke bï jäl tïŋ, ba jäl lɔ akëmɔ, ba jäl lɔ akëmɔ, ka ŋot ke yï lon ë Peter Deŋ Akuëi. Ku lon dɛ̈k acan acïn tɛ̈ɛ̈u thïn, bï ya lon Deŋ Akuëi. Këdiɛ, ë ba bï lɛ̈k week, ba naŋ jäl a tuɔm naŋ communication thiin wan week. Ku my focal points, lui kën week, Peter Deŋ Akuëi. Yen ke raan bï lui kën week until ban result kuɔn, ban kek yök. Ë ba bɛ̈n ë conclusion, ye buŋ de Bible wël piɛth ke John. John 3, Gospel John 3 aye lueel, cök 16 up to 17. Aye lueel Nhialic ë wëi, kɔc yen door, ya door, wëi, ku yith. Nhialic ë wëi, kɔc yen door, ya door, wëi, yith. Kënë ke Bible diɛ. Na cie riɛɛr Nhialic, ke kën bɛ̈n bei në akïm. Na cie wëi yïn Nhialic ke tääu, ke kën bɛ̈n bei akïm. Akïm cïn ɣɛn tääc, it was very expensive. Ku ajiël kɔc nyïn, aɣön cïn a tääc, kɔc aa nyïn bï jäl ke cï kɔc ke diäk. Abï my wife alɔ bï piɔ̈u bɛ kɔc, guɔ lɛ ke ŋɛk Nhialic ke kööldu. Yen ke yen bɛ̈i, cie ke ye lueel, yen du dhiau. An cï bɛ̈n bei the same cï rɔt looi Abor. Yen kënë, lɛc ɛn week, a week Nhialic, ke an ca tɔ̈. Yen we ca kek muɔ̈ɔ̈th, we ca kek tɔ̈ɔ̈ŋ, rin ke Wun ku Wä, Jɔŋdït Lajik. Ee yen, ke we kɔc daai wedhia, we cuk lec në tän cïn we tɔ̈ wën wɔɔk, ku ca röt wan muɔ̈thduɔ̈n Abraham Kuranyaŋ ca piŋ. Damande de Deŋ, ya Kuranyaŋ atɔ̈, yen ë tuany for the last 1 month and a half, ke tɔ̈ pan akïm. So, ku tuany yen ke jiël bï lueel, yen ke jiël bï rɔm kenë week, ku ba lɛc de bï dhuɔ̈k kɔc cï rëër kenë yen, kɔc cï kɔ̈ɔ̈c ke yen në tiɛ̈u, ku në lɔ̈ŋ, ku në financial support cïn ye kony pan akïm agut en ben bɛ̈n bei, yen ke bï yen alɛɛc. Ku këde rou cï jäl dhiɛɛt ëmënë, aye lueel ke we ye kɔc wäär tɔ̈ wën ë ɛn Kakuma, gɔl wäär yic, dupiööc, yen wɔ ke piööc ëtök, colleagues, tɔ̈ wɔ kek thukul ëtök, kɔc tɔ̈ wɔ ke kanitha yic, ku jɔl a kɔc ruääi kenë ɛn gɔl nyïïr akɛciɛ, man ye nyïïr ka ɣɛɛc Bor, ku jɔl a kɔc kuɔ man ye Patöök, ku Pathuyith at large, ba ke bï dhuɔ̈k alɛɛc, ku ba röt de cɔt ye yen keek, na nɔŋ raan de week nɔŋ piɔ̈u bï ɛn kony në ye tɔ̈ ke yic, can aca ban. Can wäär thɛɛr ë ka ke looi ëtök, but man wäär cïn tuany cïn laar agenic, ë ciɛ riɛɛtdɛ, ber en ka ke looi ëtök, kënë en jam, aluel bï mïth akɛciɛ. Na nɔŋ raan de week, acie lɔ nɔŋ en kë tɔ̈ kenë week, we tɔ̈ ke we cïn kë tɔ̈ kenë week, lakin na mat ku wɔ cin bï ŋɛk kë thiinde bɛ̈ɛ̈i, bï ŋɛk kë thiinde, ku ben të thiin cï döŋ man cï rɔt jɔr cï naŋ të cï cath lëu, ke bï duɔ laar të wën ben të thiin cï döŋ, ben ye jäl lɔ tiɛm piny. Ee kënë yen ke thoŋ ë jör week. Can ayï buŋ de Galatai 6 cök 2 aye luel, ba anuɛ̈nkuɔn ba ke ya jɔt në röt. Ee kënë yen ke kërë bï yen ë jör anuaande të nɔŋ week, aguɔk bï kony në ɣɛɛcde yen. Ku na ca kony në ɣɛɛcde yen, ee ke piath në Nhialic nyin, ku abï piath të nɔŋ kɔc wën ye cieŋde kenë yen. Can ayï buŋ de Mathayo 25, cök 35 agut en cï 40, aye lueel, an ë cï cɔk, guɔk aa yiɛ̈n kë cam, an ë cï yal, guɔk aa cɔk dek. Yen kënë, ee kënë yen ke luɛɛl de kë cɔl miɔ̈i, na nɔŋ kë, na cie bɛ ciɛ̈n kë tɔ̈ kenë yïn, ke act of kindness ë tɔ̈ kenë ŋɛɛ në tänden tɔ̈ piɔ̈nde. So, wän mɛ̈thëda yen kek taar ë cin, Adhuk Nhialic alɛɛc, can cï Nhialic cï cɔɔl nɔŋ tëthiin teet cï bɛ yöö, ayen kek rëër en, cïn rëër lëu, ake jäl kɔm në waai ëmënë. Ka ye jäl wek mïth aka cä wedhia, në tän tɔ̈ wek lon në cïn we cɔɔl ëbɛ̈n, aye lueel na nɔŋ të ben wek adɔm kö, ku bu tëthiin cï döŋ, bu kan Nhialic, ku ben wɔ Nhialic dɔm kö, can wei aya kak Nhialic, cï man wäär ë cïn raan ë nyic pïïrde. But acï Nhialic acï luɔide looi, ayen kek daai. Aka la nyin jem man cï be ciɛ̈t të wäär yen tɔ̈ agen ë cien ë buɔɔt ka cïn tëthiin tɔ̈. Ku manë ë duaar raan, kënë yen ka yen acïn taar të nɔŋ wek Abraham Kur Anyaŋ, aye lueel ke we ye Kërthanoi, ke we ye colleagues, ku thɛɛth wäär piööc kënë ɛn ë Kakuma, agut en cï South Sudan. Ku kuande ëbɛ̈n të tɔ̈ ɛn thïn, ke ye Pathuyith, ku ke ye Patöök, ɣɔn ke dhiɛ gɔl nyïïr ake ken wɛ̈t ë mäthken, ke ka gɛm en ke thönde, na nɔŋ të tɔ̈ en ë wepiɔ̈ɔ̈th, aguɔ ka dɔm kö ba kony, ka bï piath arëët. So kënë yen ke wɛ̈tde. So amanë ë lɛc nɔŋ en wɛ̈tden cï döŋ da lɛc yen ka bï jäl lueel, ku bu jäl gur can yen ke wɛ̈t ë bï wɔ kënë ë Thanksgiving, ba appreciation de bï lueel, ku jɔl a thönden cï ja wɛ̈n we. Ee yen we kɔc kua cïn ke cï döŋ. Wël ke ka cï Peter Deŋ Akuëc acï ke la summarize. Jam yan jam në, ɛn ë jam ɛn du röl yäu taban, ke wël cïn kɔ̈k ka cä kek piŋ. Ku acïn ke yen ë cï döŋ. Ke yen item tueŋ, a special thank to God, ku jɔl a special we followers cï luui lon cäk looi. Item two, ee ba ŋoot ke we thiëc ke financial bäk ɣɛn kony, ba dhil lɔ na nɛŋ të ben a cuɔt tueŋ, ke ka wek ka bï ɣɛn cuɔt tueŋ, aka ke kerou, min lik ake bɛ̈i ɣɛn keek. Ee yen man thiɔ̈k, cïn kë dït cï döŋ. Ee lɛc, yen ka ŋoot ke lɛ̈k week, we lɛc keek. Ku lɔ̈ŋduɔ̈n aŋoot ke thiëëc, ba ŋoot ke we läŋ në ɣɛn të tɔ̈ yïn thïn. Can akuc ye raan yïndë, yen Nhialic yen kɔc kony, ye meth, ye raan dït, ye raan tɔ̈ ciɛl, kun raan cïn Nhialic, yen lɔ̈ŋ piɛŋ ke cï yïn yïn raan bec, ku kënë lɔ̈ŋ, ke lɔ̈ŋdu, ke le kɔc ke looi ka cï lui. Gɔl ɣɛn, ku week, ë lɔ̈ŋ en ka ŋoot ke thiëëc të nɔŋ week. Ba lɔ̈ŋ në ɣɛn, ba lɔ̈ŋ, ba ya yɔ bï Nhialic, abï ja jäl. Kë yen ja thɔ̈n wek akër, anybody naŋ kë thiinden cï wo pat cï gam, ke ja lueel nhiak acie muk thuɔl ya diɛ̈ kënë. Aŋoot ke muk thuɔl ya, Deŋ Akuëc, ya yen loi en, tiël ba rïth dhɔl yön naŋ en. Ku acïn kë dït tɔ̈. Ke we ye paan Bor cï bɛ̈n, we piŋ, ku we daai live, we ca kek leec, Nhialic ke week, ku Nhialic kënë ɣɛn, rin ke Wun, ku Wä, Jɔn dït Lajik. Amin. Ee yen apiɛth yen ke röt ë cɔ̈t de ke ca piŋ, kë ba luath, ë ba nyic that ë luath giving is a sign of love and obedience to God. Those are biblical principles. Helping the needy honors God and reflects his compassion. Generosity bring blessing, not always money, but spiritual and community blessing. Gift freely and cheerfully, not grudging. True giving is a sacrificial giving even when it costs you. So kënë, yen ke kë ba luath, Nhialic de pan nhial abï tɔ̈ kënë week, ku na nɔŋ raan cï nɔŋ piɔ̈u kë ben mɛnhkënë kënë kony, ka cïn kë dɛ luɔi ke wɔ inbox, we will respond to you on contact ke Abraham, ka buk ke share kënë yïn, na nɔŋ kë kɔɔr ba deet, ca piɛth në tuanyde yic, ke contact de aba rɔm wɔn yïn. So we cuk ke leec në tän cïn we tɔ̈, ku Nhialic abï tɔ̈ kënë week, ba naŋ good Sunday.